finish. Oga, pay me my money. Oh, I don't. Come outside, come outside. Oga, pay me my money. I no get money. Pay me my money, Oga. Okay, after you don chop kpekus finish, you no wan give me my money, abi? Pay me my money. Oh. Hey God, it's like you no know me. I go change am for you. Na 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 like this. Oga, pay me my money, jor. Pay me my money. Pay me my money. I no have anything for pocket. You try to enjoy, wahala no dey finish. Oh, make you try to enjoy. Say kata kata. Give me my money. Oh, see, I go not you. If you don't give me my money, me and you go die here. I go not you for you. See, oh. Give me my money, Oga. Give me my money. 70 years old man. Wetin happen now? But wait, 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 wait. Wetin dey happen? Wetin dey happen? See, after you don do finish, after you don chop kpekus finish, you know wait, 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 wait. But wait, leave am first. Hey, Oga, see, na my money I want. Na my money I want. No wahala, no wahala. No, see, I go not you for here. I go not you. No, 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 no. I go judge this thing, you understand? Okay. For this whole area, pe na me, I be chief judge. Forget am. Chai! Leave am. I believe in you. No be your money, no be settlement you want. You calm down now. You dey do like if they settle you, no go like am. Don't give me my money, I no dey go anywhere. Calm down first. Calm down first. You, wetin happen? After you don do finish, you refuse to give me my money. Wetin you do? Okay, he don chop kpekus. Hey! You chop kpekus. You calm down now. You dey do like fuel price. You wan like calm down. Oga, that one no concern me. Na my money na I want. I dey try settle this thing. You dey shout. I wan go for another customer na. Customer come. Wait, see. I wan settle something. See, you know wetin go happen? Hey, God. Hear me now. You know wetin go happen? You know say this guy na my guy well well. I fit say Continue. Na my money, Oga, na my money I want. No wahala, no wahala, but you know wetin go happen? May God not allow them, make them kill you. We go use, e get wetin we dey use for law. We wey study law, you understand? This man! E get wetin we dey call locomotive judgment. You understand? This kind judgment. Oga, no dey speak English. Give me my money. You pay my school fees. You pay my. I dey try judge, you dey talk. You know wetin go happen? Continue. You go enter inside now. You understand? As una take come, una go take enter. May God not allow them, make them kill you. I talk say na locomotive judgment I wan pass now. You understand? This man! Take do am like that. 50-50. You no go cheat and you go cheat. Yeah! Yeah! My guy, wait, wait. Joe, please. I got your back. Go inside. Go inside. Go inside. Follow. No go better for you and your friend. If you wan go inside, I don pass my. Ooh, I don give you just 70 years old man. Sorry o, sorry o.